Madzulo abwino alero lolemba ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayu Linle Mponda ndipo tafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC koma poyamba nayi mitu yake. Mkulu wa mpingo wa Katolika Papa Francis wachita zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kulikulu la mpingowu ku Vatican zothandiza kupititsa ubale wa mayiko awiriwa patsogolo. Akatswiri ena ndale ati kusapezeka kwa mtsogoleri wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP apita muthalika lero ku msonkhano wake ku Blantyre kukupereka chikayiko ngati ali ndi kuthekera kotsogolera chipanichi kwa zaka zina zisanu. Ndipo akuluakulu a kampani ya Lotus Resources ya mdziko la Australia ati afika mdziko muno sabata ino kudzayendera mgodi wakayerekera mboma la Kalonga pomwe akufuna kuyambiranso ntchito yokumba uranium ku mgodiwu. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mkulu wa mpingo wa Katolika Papa Francis wachita zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera kulikulu la mpingowu ku Vatican. Dr. Chakwera wakambirananso za ubale wa mayiko awiriwa ndi mlembi wamkulu wa ku Vatican a Pietro Cardinal. Patakali pano nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino a Nancy Tembo ati zachitikazi zithandiza kwambiri kulimbikitsa ubale omwe ulipo pakati pa Malawi ndi Vatican. Nayu Blessings Kanaje ndi nkhani yonse. Lolemba pa 19 August 2024 lizakhala tsiku losayiwalika mu mbiri ya dziko la Malawi pomwe mtsogoleri wa dzikoli Dr. Lazarus Chakwera anakafika ku Vatican ndi kuchita zokambirana ndi mkulu wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis. Atatha kuchita zokambirana ndi Papa Francis, Dr. Chakwera adakumana ndi Eminence Pietro Parolin amene ndi mlembi wa dziko la Vatican, ndipo kumeneko adakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza mayiko awiriwa. Atatsiriza zokambiranazi, mmodzi mwa akuluakulu aku Vatican adatengera mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera ku kachisi wa St. Peter's Cathedral kumene anamuonesa mbiri yokhudza malowa. Malo a St. Peter's Basilica anawamanga pamanda ayemwe anali ophunzira wa Yesu Khristu Simon Petro komanso Paulo onsewa adaphedwa ku Rome, ndipo pa nthawiyo Constantini amene anali mtsogoleri wa Chiroma ndi amene adayamba ntchito yomanga malo amenewa. Ndipo nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko la Malawi ndi Nancy Tembo. Zimachitika kamodzi kwambiri moyo mwawo, so tinali moyo umene kuperekeza president kupita kukaona ndi apapa. Nkofunikira kuti a president aonane ndi apapa chifukwa chakuti apapa ndi mkulu wa Katolika pa dziko lonse lapansi, akutsogolera chalichi mpingo umene wathandiza kwambiri pa chitukuko cha Malawi. Dziko la Malawi latukuka, mwina sitingayankhule za chitukuko cha Malawi popanda mpingo wa Katolika. Auza papa kuti iwo amene anapita ku skulu ya Katolika. Tikuona mmalawi moja muli maskulu ambiri a Katolika, mmalawi moja muli zipatala zambiri za Katolika. Pakadali pano mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo Reverend Brian Kamwendo ati ulendo wa mtsogoleri wa dziko la Malawi ku Vatican ndofunika kwambiri polimbikitsa anthu mdziko la Malawi komanso kuthokoza pa ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika mdziko la Malawi kudzera pansi pa mpingo wa Katolika. Tikamalingalira zimene zachitika ku Vatican kuno tikuona kuti ndi gawo lalikulu kwambiri, makamaka tikatengera mmene a president akugwirira ntchito ndi masomphenya amene ali nawo, makamaka mu gawo lija limene amakamba za kutukukira pamodzi komanso kubweretsa Malawi pamodzi, chifukwa kukumana ndi mtsogoleri wa mpingo wonse wa akatolika ndi chinthu chapaderadera kwambiri, chifukwa tiyenera kukumbukira kunena kuti mpingo wa Katolika ku Malawi ndi umodzi wa mipingo ikuluikulu imene sitingachitenso kufuna kufufuzira kuti tilongosole za chimenechi. Anda president kudzipereka kudzichepetsa nakhalanso ndi mpata okuti akhoza kukumana ndi amene ndi wamkulu wa mpingo wa Katolika amene
tikamwamuona ndi chidziwitso ndithu chokhazikika kuti iyeyo ndiye kholo lokhodzana ndi chipembedzo kumbali ya mpingo wonse wa Katolika, ndi chifukwa chake amatchedwa kunena kuti iye ndiye kholo loyera kapena kuti kholo lopatulika, Holy Father. Komanso tikatenga apapa tiyenera kukumbukira kuti iwowa amayima ngati nsanamira yayikulu ya chipembedzo cha Chikatolika makamaka kumbali ya utsogoleri. President Dr. Chakwera komanso Madam Monica Chakwera anachoka ku Vatican atasiriza zokambirana nazi komanso kuyendera chalichi cha St. Peter's. Blessings Kanache, MBC, Vatican. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ose wayendera anthu omwe akuchita malonda mu msika waukulu wa Mzuzu kuti aone mmene akuchitira pa ntchito zawo. Alex Mwangosi walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Milulo. Ntchito za malonda zinayima pa msika waukulu mu mzinda wa Mzuzu pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ose anayendera msikawu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anadabwitsa anthu pamene anayitanitsa ndi kudya nkhomaliro komanso kugula katundu wambirimbiri mu msikawu. Mwazina, Dr. Ose wayendera magulu osiyanasiyana a anthu ogulitsa katundu mu msikawu. Atamaliza kuyendera msika wa Mzuzu, Dr. Ose anapitirira kupita mboma la Lumphi komwe anakagwira ntchito zina za boma. Dr. Ose ali ku chigawo cha kumpoto komwe agwira ntchito zingapo. Boma lati lipitiriza kuyika chidwi pa ntchito yothandiza kutukula uchembere wabwino pakati pa amayi okhala m'madera akumidzi. Malinga ndi nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda kudzera m'makhonsolo, boma lipitiriza kuthandiza ndi ndalama ntchito yomanga komanso kukonza zipatala za boma ngati njira imodzi yolimbikitsira kutukula ntchitozi. Ndunayi yanena izi itayendera ntchito yomanga chipatala chochirira amayi oyembekezera kwa achiyenda usiku m'boma la Balaka. Owen Mavula akufotokoza. M'mbuyomu khonsolo ya boma la Balaka inayamba ntchito yomanga chipinda cha makono chochirira amayi oyembekezera kwa achiyenda usiku ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwe amathamangira ku chipatala chachikulu cha Balaka. Pakadali pano, malingana ndi kontraktala yemwe akugwira ntchito yomanga chipindachi, ntchito yomanga yatsala pang'ono kufika kumapeto, ndipo posachedwa chipatalachi achipereka kuboma kuti chiyambe kugwira ntchito. Chipatala cha achiyenda usiku akuti chimathandiza chiwerengero cha anthu pafupifupi 16,000 ndipo chili ndi kuthekera kothandizanso anthu ochokera mzipatala zina zazing'onozing'ono zisanu ndi zitatu m'boma lomweli la Balaka, malingana ndi dotolo wamkulu ku ofesi ya zaumoyo Dr. Chimwemwe Thambo. Izi azinena pamene nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda imayendera ntchito yomanga chipatalachi ya ndalama zokwana 700 million kwacha. Ifeyo takondwera kwambiri komanso tathokoza a contractor ati union contractors amene amanga chinthu chabwino ngati chimenechi kuti agwira ntchito yapamwamba yotamandika komanso kuyigwira mu nthawi yake. Inuyo mudziwa kuti ngati boma pali ma project ambiri amene tikukhala mudandaula kuti akutenga nthawi osamalizika, pali ma contractor wena wachinyengo ntchito chamayichedwetsera dala kuti zikumana ndi zina zokhoma zindizi kuti azingosintha mitengo. Bwana mkubwa wa boma la Balaka Atamanya Harawa akuti kumangidwa kwa chipatala chochirira amayi chachiyenda usiku ndi imodzi mwa ntchito zofunikira kwambiri pa ntchito yopititsa patsogolo uchembere wabwino. Tikuyembekeza kuti chipatala chimenechi chithandiza kuti zipatala zimene tili nazo within Balaka ino, more especially mbali ya kunoko, ndikuti anthu amenewo kuitanda ndi madera enawo azibwera pano kulandira thandizo. So zithandiziraso kuti zipatala zathu zazing'ono zimene kumene kulibe maternity wing ngati imeneyi abwera kuno kuzandira pamene pakhala pafupiko ndi distance imene zilili pano kuti akumapita ku chipatala chathu chakuboma ndiye kuti abwera pano. Malingana ndi Harawa, ndalama zogwirira ntchitoyi azichotsa pa 1.2 billion kwacha yomwe analandira kuchokera ku boma yothandizira kumanga ndi kukonzanso malo a ntchito za umoyo pa chipatalachi. Pansi pa thumbali, khonsolo ya Balaka yakozanso malo ena monga chipinda chosamalira amayi ndi abambo pa chipatala chachikulu cha Balaka. Owen Mavula, MBC.
chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP chotseka msonkhano wake waukulu atasankha atsogoleri atsopano maudindo a komiti yake yayikulu ya NGC. Mtolankhani wathu Arthur Chokhoto wakhala akutsatira msonkhanowu ndipo wadza ndi nkhani yonse. Bungwe loyang'anira chisankho mdziko muno la MEC linalengeza zotsatira za chisankho cha atsogoleri atsopano a komiti yayikulu yoyendetsa chipani cha DPP patangotsala nthawi yochepa kuti atseke msonkhanowo. Maudindo akuluakulu a chipanichi atsogoleri akale awagwetsa atapikisana ndi ena atsopano, monga pa udindo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho mchigawo chakumwera a Joseph Manamveka agonjetsa a George Chaponda ndi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho mchigawo chakumwera. Pa udindo wa National Organizing Secretary a Samia Suleiman atapikisana ndi achimwemwe chipungu omwe unali udindo wawo kale. Pa mkulu wona za malamulo Director of Legal Affairs achipiriro mpinganjira agonjetsa a Charles Mohango omwe unali udindo wawo kale, ndipo a Peter Mukito alowa malo mwa a Clement Mwale omwe amapikisana nawo. A Bright Msaka apitirira kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho mchigawo chakummawa, pamene a Jabi Muhango akhalano wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chakumpoto polowa opanda opikisana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho mchigawo chapakati tsopano ndi a Alfred Gangata omwe apambana atapikisana ndi a Paul Gadama. A Mary Navicha ndi a Gladys Ganda ndi ena mwa amayi omwe asankhidwa mkukhala ndi maudindo akuluakulu mu komiti yayikulu monga mkulu wona za amayi ndi mkulu woyendetsa chisankho. Poyankhula ndi MBC, a Joseph Manamveka omwe awasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chakumwera atsimikiza kunena kuti akuluakuluwo ali ndi ntchito yayikulu yolimbitsa chipani chawocho. Ndithokoze madelegates onse chifukwa wani njira choyenda bwino kwambiri kwa convention yathu, komanso ndithokoze amene andikhulupirira chifukwa andikhulupirira nkhani yayikulu ndiyoti ngati chipani komanso ngati kumwera tigwire ntchito limodzi, tiyende limodzi, mungamenanira a chairman kuti inayi ngati competition inayi ngati competition pamene isatilekanise atiyende limodzi. Inenso ndiyesesa ngati president vice president wa kuno kumwera kuti tiyende limodzi pationesere kuno kumwera chipani chikali cholimba chogwirizana kukonzekera September 2025. Pamene amatseka msonkhanowo nkuti mtsogoleri wa chipanicho Professor Peter Mutharika kulibeko, ndipo anatuma Dr. George Chaponda kuti awawerengere uthenga wawo. Arthur Chokhoto, MBC, Blantyre. Ndipo akatswiri azandale ati kusapezeka kwa mtsogoleri wa chipani chotsutsa ya Democratic Progressive DPP Professor Peter Mutharika lero ku msonkhano waukulu wa chipanichi pomwe amatsekera msonkhano ku Blantyre zikupereka chikayiko ngati ali ndi kuthekera kotsogolera chipanichi kwa zaka zina zisanu. Malinga ndi katswiri wina wandale chimwemwe tsitsi, izi ndi zodandaulitsa pamene dziko lino likuyembekezeka kukhala ndi chisankho chosankha atsogoleri omwe atumikire dziko lino kwa zaka zina zisanu zikubwerazi. Ndikuona kuti kawiri zimakhala zosagwirizana kwenikweni pakati pa zaka za munthu ndi kuthekera kwake kuti angagwire ntchito zina ndi zina, kutengera ndi kuti alipo anthu ena amatha kukhalabe othekera kuti angagwire ntchito zina ndi zina ngakhale atakula kwambiri, atakhala ndi zaka zochuluka. Komanso alipo ena kuti atha kukhala ndi zaka zochepa koma mwina kuthekera kuti agwire ntchito zina ndi zina mwina kumavutirapo. Zimangotengera kuti thupi la munthu lili bwanji. Komabe polingalira kuti anthu ena akhala akulankhula kuti Mutharika mwina akula ndipo amafunika kuti udindo wotsogolera chipani cha DPP atasiyira anthu ena, komanso kuti kodi iwowa msinkhu umene ali nawo, zaka zimene ali nazo, adzakhala mkuthekera atati ayima ndithu ndipo apambana pa chisankho cha chaka cha 2025. Ndiye pano pozindikira kuti asankhidwa kuti adzayimire chipanichi, ndipo mwina ali ndi mwayi woti atati amalawi aganiza motero kuwasankha kukhala mtsogoleri. Funso lizikhala kuti kodi pa nthawi ngati inoyo pamene tikukonzekera chisankhochi iwowa akuonetsa zizindikiro zotani zomwe zikutsutsana ndi mphekesera zimene anthu akunena kuti iwowa akula kwambiri ndipo machitidwe awo azina ndi zina ngofowoka kotero kuti mwina udindo wa utsogoleri wa dziko chingakhale chipsinjo kwa iwowa. Ndimaona ngati kuti unali mwayi woti pamene msonkhano umachitika chifukwa choti anthu amayang'ananso ndi diso la chidwi kuti akanakhalapo pa mwambo womaliza msonkhano waukulu ndi kupereka
uthenga kwa anthu zomwe zachita nawo msonkhano monga muja zimakhalira ndithu kuti mtsogoleri wa chipani kumapeto kwa msonkhano ngati umenewu amalankhula kwa anthu kuti akambepo ziwiri zitatu za mmene msonkhano wayendera komanso fundo zina zopititsa chipani patsogolo. Ndiye ndiona ngati kuti adaya mwayi umenewo timwina akadapezeka ndi kupereka chitsimikizo kwa Malawi kuti iwo ali bwinobwino ngakhale kuti zaka zawo ndizochulukirapo. Komano chifukwa chakuti sadapezeke zimenezi zimene zikubweretsa manong'onong'o ndi mwina atu kapena iwo asikuti ali bwino kwenikweni kumbali yakuthekera kochita zinthu zina ndi zina chifukwa cha kukula. Ndipo amkandawire ndikatswiri winanso wanale ndipo akuthirirapo ndemanga. Ndinene kuti nchofunikira kwambiri kuti anthu ngati amenewa chifukwa cha mipando imene ali nayo ngofunikira kuti azipezeka msonkhano ngati imeneyi chifukwa mukudziwa kuti anthu achokera m'malo osiyanasiyana makamakaso kukhuzana ndi chipani komanso mukudziwa kuti msonkhano ngati umeneyi ndi msonkhano umene umachitika pakanthawi kumapanga malamulo amene yakuyendera ndiye kukhalapo nchinthu chofunikira kwambiri koma kusakhalapo unless kuti mwina anafotokoza kuma delegates omwewo chifukwa ndi aina ake a msonkhano umenewo kuti mwina sindikhalapo pa zifukwa zakuza kuti koma ngati sikunatero pamathadi kukhala mafunso awiri atatu ndiye anthu osongachite blame ayi. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Linley Mponda. Bwanji tionenso mitu yake. Mkulu wa mpingo wa Katolika Papa Francis wachita zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera kulikulu la mpingo ku Vatican zothandiza kupititsa ubale wa mayiko awiriwa patsogolo. Akatswiri ena andale ati kusapezeka kwa mtsogoleri wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP apita mtharika lero ku msonkhano wake ku Blantyre kupereka chikayiko ngati ali nkuthekera kotsogolera chipanichi kwa zaka zina zisanu. Ndipo akuluakulu a kampani ya Lotus Resources ya mdziko la Australia afika mdziko muno sabata ino kudzayendera mgodi wakayerekera mboma la Karonga wafuna kuyambiranso ntchito yokumba uranium pa mgodiwu. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiraniso unduna oona ntchito zamagetsi wati galimoto zoyendera mphamvu zamagetsi zili ndi kuthekera kochepetsa ndalama zomwe dziko lino limagwiritsa ntchito poyitanitsa mafuta a galimoto. Nduna ya mphamvu zamagetsi a Ibrahim Matola yanena izi pamene bungwe la UNDP limakhazikitsa galimoto yake yoyamba yoyendera magetsi. Zambiri mulipotili la Trust Office. UNDP yakhazikitsa galimoto zoyendera magetsi ngati njira imodzi yochepetsa kusintha kwa nyengo komanso kuonongeka kwa mpweya m'mizinda ndi mataoni a dziko lino. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Fenella Frost wati nkofunika kuti mabungwe ambiri aboma komanso mabungwe ena atengepo gawo pochepetsa kuonongeka kwa chilengedwe. A Frost apemphanso boma kuti liyike ndondomeko zapadera zomwe zithandizire anthu ambiri kugula galimotozi. Ndipo nduna yoona ntchito zamagetsi a Ibrahim Matola ati boma liyamba zokambirana ndi eni makampani omwe si aboma pa nkhani yonetsetsa kuti makampaniwa apatsidwa mfundo zoyenera zothandizira kuchulukitsa chiwerengero cha galimoto zoyendera magetsi. Tibwere pamodzi tikambirane tisanthule pamene pali kuvuta tikambirane ndiye tione kuti kodi tipanga bwanji. Izi sizikukhudza unduna wanga wokha pakukhudza unduna wa zamtengatenga ndi mtokoma kumene akuyang'anira achimwene anga a Jacob Hara kukukhudzaso unduna wa zachuma kumene akuyang'aniraso achimwene anga a Simplex Chithora kukuyang'aniraso ku unduna wa zachilengedwe amene
ali lero lino a vice president Dr. Michael Usi. bungwe la UNDP ndi bungwe loyamba kuonetsa chidwi chachikulu pa nkhani za galimoto zoyendera mphamvu za magetsi mdziko lino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a kampani ya Lotus Resources Limited ya mdziko la Australia afika mdziko muno sabata ino kudzayendera mgodi wakayerekera m'boma la Karonga omwe akufuna kuyambiranso ntchito yokumba uranium pa mgodiwu. Mgodiwu watha zaka 10 usakugwira ntchito. Mkulu wa mgodi wakayerekera Theo Keita wanena izi pomwe akuluakulu a National Planning Commission, unduna wa zachuma ndi akunthambi yolondoloza ntchito za boma ya Presidential Delivery Unit ndi mabungwe ena anayendera mgodiwu. Yamikani Simtoe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Dziko la Malawi lili ndi masomphenya odzakhala dziko lodzidalira pachuma komanso lotukuka pa nkhani ya mafakitale opanga zinthu zosiyanasiyana pomadzafika mchaka cha 2030. Pachifukwachi boma la Malawi likutsindika potukula ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi ngati njira imene dziko lino lingatsate pofuna kuti litukuke pa nkhani ya zachuma. Ndi zifukwa ngati zimenezi zimene zachititsa kuti mabungwe osiyanasiyana amene akukhudzidwa ndi nkhaniso za chitukuko cha dziko lino monga National Planning Commission NPC, Presidential Delivery Unit, Mwapata Institute UNDP komanso unduna wa zachuma anakayendera mgodi wa miyala ya uranium kukayerekera m'boma la Kalonga pofuna kukaona mmene zinthu zilili pamene pali chikonzero kuti mgodi umenewu uyambirenso kugwira ntchito zake. Mkulu wa mgodi umenewu Theo Keita anati akuluakulu a kampani ya Lotus amene atenga mgodi umenewu afika mdziko muno sabata ino kudzaona kuti zingatenge nthawi bwanji kuti mgodi umenewu uyambenso ntchito zake. Iwo akuti akuyembekezereka kuti alemba Malawi okwana 500 ntchito komanso ena akunja amene ali ndi maluso osiyanasiyana pa nkhani zoyendetsa migodi. Mmawu ake mkulu wa bungwe la National Planning Commission Thomas Munthali anati bungwe lawo ndi mabungwe ena okhudzidwa akuyembekezera kuti mgodi wakayerekera uyamba kugwira ntchito zake posachedwapa. Munthali anati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kotukula dziko lino pa nkhani ya chuma, kotero n'chifukwa chake apereke chithandizo chawo chonse chokwanira kuti mgodi umenewu uyambe kugwira ntchito. Pali malipoti onena kuti mgodi wakayerekera ukufunikira ndalama zokwana 154 billion kwacha kuti uyambenso kugwira ntchito zake, ndipo izi zikatheka zikutanthauza kuti mgodi umenewu ukhoza kugwira ntchito zake mpaka na zaka 10 zikubwerazi. Bungwe la National Planning Commission ndi limene likutsogolera masomphenya a Malawi a nkhani ya chitukuko amene akutchedwa Malawi 2063. Munkhani za masewero a Felix Mlusu ndi Messi Kamanga ndomwe apambana mpikisano wa chaka chino wa masewero a golf wa Nico 1 kumbali ya amayi ndi abambo. Osewera golf okwana 72 ndomwe anatenga nawo gawo mu mpikisano omwe unachitika kumathero a sabatayi kumchalo mboma la Chikwawa. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe awerenga ndi Norbert Jameson. Mlusu wapambana na mapoint 39 pomwe wachiwiri wake anali Nathan Nkata ndipo Boniface Tiferenji anamaliza pa nambala yachitatu. Kumbali ya amayi Kamanga wapambana na mapoint 34 ndipo wachiwiri wake anali Faith Samati pamene Thoko Gafa anamaliza pa nambala yachitatu. Amlusu omwe anakhalapo nduna ya zachuma mdziko muno ati apambana kamba kakukonzekera mokwanira. Ine singwelera kuti ndipambane, ndinesetsa ndithu kuti ndisamapite kwambiri kunja kwa kosi imene timasererapo. Chifukwa kupita kunja ndiye kuti kubwereranso kuti upite pakati pa kosi yokumavuta. Ndiye nayesetsa kuone ndithu kuti ndikukhala pakati pa njira imene timasererayo. Mkulu wa kampani ya Nico Geno Adon Beo Mandala wati kampani ipitiriza kuthandiza masewero wa mdziko muno. Monga ifaniko timakhulupirira kuti tsogolo la dziko lili mwa ana andi sizokhala zimene tapanga zothandiza ana ausewera gofu. Ngati mukumbukira miyezi yapitayi inatsegulira sukulu kumbayani yayikulu naononga ndalama zokwana 300 million kuti ana azikhala kuphunzira kuzakhala tsogolera mawa. Apanso mnyamata gofu awa mmene aonera amene asewera lero. Tikatenga masikozi awo ila kompea ndi azibambo ndi azimayi amene asewera lero. Masikozi awo atsogolo kale. Mpikisano wa chaka chino unalinso ndi gawo la osewera achisodzera.
ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mkulu wa mpingo wa Katolika Papa Francis wachita zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera kulikulu la mpingo ku Vatican zothandiza kupititsa ubale wa mayiko awiriwa patsogolo. Akatswiri ena andale ati kusapezeka kwa mtsogoleri wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP apita mtharika lero ku msonkhano wake ku Blantyre kukupereka chikayiko ngati ali nkuthekera kotsogolera chipanichi kwa zaka zina zisanu. Ndipo akuluakulu a kampani ya Lotus Resources ya mdziko la Australia afika mdziko muno sabata ino kudzayendera mgodi wakayerekera mboma la Karonga wafuna kuyambiranso ntchito yokumba uranium pa mgodiwu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Linle Mponda. Mwakoma nonse.